Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 10 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surkí. Arkan State Budidong cóoror Aliyongor Rohingyar perecani, Mog baigir dhaiyot larer hamla. Thailandor hókumotor toiyari Bormar mamala hól goríbar hátiyar dóijje dhaiyot inkar. Amerikanor hókumotor modot Rohingya refugir. Mog hátiyar dóriya e dhaiyot larer kucíc, Mongda Budidongor military komzuri. Amerikanor hókumotor húciyari, Bormar military kaunsilore Rohingyar dhál hísabe estemal gora bon goríbar. Saudi Arabor hókumotor boitók Yukrainor larái mamala hól goríbar. Rohingyar dhair aros, Mogor dhaire Bangaliye estemal gora bon goríbar. Myanmar Arkan State Budidong cóoror Aliyongor elakar modde military kaunsil de Rohingyar military de héndilla Mog hátiyar dóijje de bagir dhai e loiyóna larái óiye de ibár modde Rohingya ókkolor uore becabeci luksan foóñiccé buli yó Arkan State or bútottin perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla Aliyongor side or modde ehónor time or modde Rohingya ókkolor janore basaibálla buli becabeci farar manúic ókkol oinno mikká zargói de híyanor fúañtiyóna hána fina loi, táka loi, nizor janore basanor modde becabeci dhoror hálotor modde mukabela gora foredde híyanor fúañtiyóna dec bidecót asé de Rohingyar dhailla ham goredde hítarar hañsé yó dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingyar freedom fighter loiyó héndilla becabeci zaga ókkolor modde larái óiye buli yó freedom fighter or bútottin ekzone hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin or torfóttun military kaunsil otte Bormar bútore hátiyar dóijje de dhaiye de NUG loiyóna larái soledde mamala inore Thailandor hókumotor torfóttun goliyóna hól gorí zaibálla kucíc goredde mamala yiánore Bormar bútore hátiyar dóijje de dhaiye inkar goijjé buli hoi NUG r torfóttu yó elan goijjé. Héndilla Thailandor torfóttun kucíc goríle yó Bormar military side or torfóttun becabeci Thailand e kucíc goríle yó hátiyar dóijje de dhaiye muúmikká mamala hínore gosí loibálla toiyarit nái de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Cambodiar Prime Minister Hun Sen or torfóttu yó Daw Aung San Suu Kyi loi online or zoriya dola óibolla kucíc goijjé de híyanore military kaunsil or torfóttun inkar goijjé de mamala híyanor fúañtiyóna. Daw Aung San Suu Kyi loi Cambodiar Prime Minister online or zoriya dola óibo hoddé yiánor uore Daw Aung San Suu Kyi r torfóttun gosí lone noloiyán aijjó sáf gorí zani nofaile yó NUG r hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Aung or torfóttun báfiyóna zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de BBC report. Amerikanor President Joe Biden or hókumotor UN or ambassador Mr Prescott or torfóttun Bangladecor Rohingyar camp or hálotore saibálla sófor goijjé de ibát Bacón cóorot de Cox's Bazar modde 2017 genocide háiyona fori asé de héndilla Rohingya ókkolore muúmikká US dollar 40 million hañsé foijjonto modot gorí zaibo buli yó Amerikanor hókumotor UN or zimmadar or torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingya ókkolore muúmikká camp or bútore cántir torof rakíballa de camp or de héndilla atarafor Bangladecor maincóre yó modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna 2017 lóti cúru gorí Amerikanor torfóttun Rohingya ókkolore becabeci modot goijjé de éçe bútore US dollar 2 billion or uore foijjonto modot gorá giyé buli yó Amerikanor hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Rohingyar mamalare hól gorí za foijjonto Amerikanor side or torfóttu sáñt dibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State Buthidaung ot de Mongdo cóoror modde military council ot de Mok hátiyar dóijjire baki thailloi larái soledde hálotor modé Mongdo cóoror Kaiyensong hóde gáñthi híyanoré Mok bagi thaiyé hámla goríyone loi faijjé dé híyanor fúañtiyóna Mongdo Budidongor modé military councilor power din bodin homi aiyé dé híyanor fúañtiyóna larái ókkolottún becá-becí hóri zargói dé híyanor fúañtiyóna gáñthi ókkol háliga félaiyóna zargói dé héndilla becá-becí asé dé híyanor fúañtiyóna Budidongor thana cóhode gáñthi ekkaré maijjé dé hálot loiyóna Budidongor hálot ó militaryr torfóttún norom ói aiccé dé híyanor fúañti héndilla becá-becí zaga ókkolor modé peling loi hámla goríleyó Mok bagi thai ókkol mumikká Budidongor dé Mongdo cóororé hom thaimor bútore larái kucícot zari rakíleyó military saidor torfóttún Mongdo Budidongor dé Arkan stateor bútore mumikká iskuloré kúlibolla toiyarit loileyó mumikká iskulla fuain fonná fori faribó dé héndilla rasta bicí duré bóliyó Arkanor bútore tin siyasi dhaidor ókkole perecani gorér. Yián óiye dé Myanmar report. Americanor hókumotor USIP, United States Institute of Peaceor daittor hottún Myanmar Arkan stateor bútore military councilor torfóttún Rohingyar gura fuain ókkolore adamabazi gorí dóriyona militaryr modé training diyona hátiyar dórai Rohingyare dal hísafe estemal gorí aiyér buliyó Americanor hókumotor USIP torfóttún perecanir sáte elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna militaryr torfóttún Rohingya ókkolore bola zuri dóriyona Mok bagi dhai ei asé dé zaga ókkolor modé fúañsai diyona mumikká dal hísafe estemal gorí aiyér dé héndilla mabola loiyóna Rohingya duizon Arkanottú nizor zanoré basaibólla Daifuri Bangladecor modé sahara loide hítarar torfóttún USIP modé interview modé diyé buliyó Rohingya duizonor torfóttún elan goijjé. Héndilla Arkanor bútore becá-becí Rohingyar fuaindóre nizor sogór muúntu becá-becí guli mari dé héndilla becá-becí zulúm gorí mari féle dé yíanor fúañtina Rohingyalla Arkanor bútore honó zagar modé sahara nái dé híyanor fúañtina military council dé Mok bagi duni dhaiye becá-becí zulúm gorér buliyó Arkanor bútottu dé héndilla Americanor hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé US report. Kingdom Saudi Arabor hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor loi dé héndilla Ukrainor President Zelensky loiyóna telefonor uore mocora goijjé dé éçe bútore Ukrainor dé Raciar bútore soledde laráir mabolare hól gorí zaibolla dé Raciar torfóttún Ukrainor uore din bodin hámla ókkol gorí aiyér dé yíanot becá-becí luksan loiyóna mukabela gorá forer buliyó Saudi Arabor hókumotor Prime Ministeror hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyóna Fransor President Macronor torfóttún mumikká Ukrainore military force dibo hoddé mabola yián loiyóna mumikká Frans dé Raciar bútore becá-becí taallukot hóraf óit fare buliyó Raciar President Putinor torfóttún Frans President Macronor hañsé huñcari diyé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Azerbaijanor dé Armeniar bútore soledde laráir mabola loiyóna mumikká Raciar hókumot becá-becí perecanit tákileyó Armeniar Prime Minister Raciar modé sófor goijjé dé mabola ínoré hól goríbolla hoileyó mumikká Ukrainor mabola loiyóna becá-becí zamila hálotor modé tákileyó mabola ínoré hól goríbolla dé héndilla Racia dé Fransor bútore becá-becí mumikká lamba hóraf óit fare buliyó hoijjé. Yián óiye dé Frans report. Arkan stateor bútore Mogor dhai AK Media torfóttún Rohingya ókkolore Bengali hóraf maincór dhai buli hoi gollot namoré estemal gorí koum dunuwar bútore naforot dé kúnakúni foida óde héndilla torika loiyóna AK Media torfóttún uskai diya edde mabola yíanoré mumikká kanuni torof action loibolla dé Bangali estemal gorédde mabola ínoré ruki zaibolla buli héndilla Rohingyar organization 30or uore foijjonto miliyóna mabola yíanoré UN dé international hañsé dé Mogor uore saf goré dé héndilla torika loiyóna abas kúliyóna mumikká military kanunoré hótom goríyóna Bormar bútore federal democracy boni aibolla dé Arkanor bútore koum beggín cánti gorí mili táki fare dé torika loiyóna ham gorí zaibolla buli Rohingya 30 30 dhaittor hottún aros goríleyo héndilla AK Media Mogor dhaiyé Rohingyare Bangali de hóram maincór dhait loina military loi miliyéne ham gorér buli hoi enzam ókkol diyaiyé de yíanot Mogor endilla Arkanor bútore Rohingyar uore naforoti torika loi saádde yían ekkán beca beci ferecanir mamela buliyó Rohingyar dhaittor hottún elan goijjé. Bengali hoódde yíanoré yó bon goríbolla yó aros goijjé. Yían óiye de Rohingyar activist report. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.